Dee pa̱a̱ri yɛ kɛ ŋuan kɛc ni di la kuɛm kɛ wi̱i̱ thuɔ̱ndɔ. Liɛŋɛ nɛmɛ ni wee jɛn gbɛlɔl ɛ lar bɛ ci dua̱a̱n ɛ ga̱r ram kɛl. Ti cɔal kɛ piɛn ɛmɛ cɔal kɛ can. Duan wec ɛmɛ cikɛ diɔ̱k kɔn kɛ duan wec ɛmɛ kɛ yɛn. Kɛ ɣöö ci duan ɛ nɛy ti maar. Duan kɛ nɛy ti ci mat kɛ lac kɛ nyan ni nyin yɔr. Yɛ wäär ban jal pay duɔn ɛmɔ gat ki̱i̱r ɛ. Ɛ gat ki̱i̱r ɛ tuar ɛnɔ. Ɛ yɛn. Dee kɔn wär wä kɔn ɛ liɛk kɔn riɛm ɛ ca tɛp puɔ̱ny. Mi kän kɔn, mi ka̱n kɛ bäm bok ce̱tkɛ kɛc ti jɛ ɣar. Ɛ kɛ bok kɛ cua, ɛ kɛ bok kɛ päm, ɛ kɛ bok kɛ dul, ɛ kɛ bi tueŋ wi̱c thɔn duɔk. Ɛ yɛn. Lɛ culɛ wee pɛr kɛ pɛr, lɛ culɛ wee pɛr kɛ pɛr. Ɛ tɔ̱ i̱ dɔ̱th i̱ kɛl ɛmɔ i̱ dɔ̱th i̱ murä kɛl ɛ kɛn culɛ kɛl ɛmɔ kɔr. Ɛ wä thap wä dhɛl ɛ yɛ ti diaal yɛ jiɛɛr i̱ ci bɛ rɔɔn kɛ bok kɛ dul. I have to do something. I have to do something and I will never give up on this. I have to talk until there is a change in my society, duŋ Nuer community. Kä ciɛ lat ɣän kä ruaadä a latdan kɔn diaal kɛɛl röödɛ nyaarɛ. Canɛ mɛ thuɔ̱k canɛ jɛ lat Gambɛl mɛ guic mɔ. But tɛ lac mi kɛ nɛn nyamaar very soon. Kɛ wun Nuäärä bɛ ŋɔaŋ. There is a time ya bi ŋɔaŋ jɛn. Cä ŋän bɛ ŋɔaŋ päl ɣöö ilɛ kɛn wi̱i̱ a cuɔ̱th ni Makeri, ilɛ kɛn wi̱i̱ a cuɔ̱th ni Wunieth. Ba cam yɛ lɛl ɛ Gambɛl a. Bi kɛn lɛl ɛ cuɔth ɛ Gambɛl a lar yɛ ji̱ röödɛ nyaarɛ. Kɛ ɣöö dua̱r ni kɛɛliw mɛ liŋ a duɔ̱ɔ̱r ci duɔ̱ɔ̱r ŋa̱l a wä lɔcdɛ, ci duɔ̱ɔ̱r ŋa̱l a wä lɔcdɛ ɛn dua̱r, ɛn dua̱r. Nyamaar mɛ ci duɔ̱ɔ̱r wä lɔcdɛ dua̱r kɛ mɛ. Ɛŋ rɔm yɛn ɛ yɛn ci dhuaar ɛmɛ diaal thil a lac kä ruaar. La nyänɛ a jiɛn a kual a lar kä ciɛ maarä duaar ɛmɛ cuarɛ jaat dapɛ. Duaar ɛmɛ mi wee wä wä lɔcdɛ walɛ wuni ciɛ maarä banɛ tɛɛr yɛ kɛ dhuaar ɛmɛ. La kɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ mi wee wä kɛc. Tith a cuɔt tek wä kɛc ram mi bet bet jiäk. Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ ɛnan ɛ ba cuɔth lɔcdiɛn kɛn jiɛc ambɛri diaal kɔn tin ci dual tin cam kɛn ni cat tin math kɛn ni kaŋ tin duŋdiɛn ket kɛ diit tin luɔm kɛn ni nyiee manikiɛn cäŋ ɛn ba wä lɔcdiɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱ri cɛ ku cɛ ri kɛ nyɛr kuɛn ma kuɛ. Cäŋ ɛn bi cat ku ki̱k in kɛnɛ wal tin math kɛn kɛ kɛ mɛ la yual kɛ kokɛn kɛ mɛ la cual kɛ wi̱i̱t cäŋ ɛ ba ku ki̱k rɛy. Bi kɛn kɛ cuath ɛmɛ dhɔr jiɛn kɛ Gambɛl. I̱ Gambɛl ɛ ciëndan. No one will take it away from us. Amäni ɛn bɛr bä a dhɔriɛn. But mi ku bɛr a lɛ guic ɛ wun ɛnɛ i̱ lar kɛnɛ i̱ Gambɛlɛ i̱ ciɛ dhɔr Nuääri i̱ a dhɔriɛn kä naŋ di. A dhɔr a kɔn Nuääri. Ku kɔn lɛ welcome ni liɛliɛn. Ku kɔn lɛ welcome ni liɛliɛn ni biaakɛ canɛ cäŋ kɛɛl kɛ kɔn five tribe. A jɛn Wi̱cdaŋ, a jɛn Nuäär, a jɛn Bar, a jɛn Cay, a jɛn Dhuak. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ kɛn five tribe ti tekɛ region. Among the 80 tribe, 81 tribe kä Ethiopia. There is no one mi dee jɛ lar ɣöö ca ŋaŋni go̱r thi̱n thilɛ jɛ. But kɛ ɣöö kuan Nuääri lɛ yak kɛ kui̱ leadership kädiɛn kɛ ɣöö jɛn kui̱ leadership kädiɛn ɛ moc kɛ riɛk kɛ di̱t ɛmɔ. Duŋ ŋäc kɛ leadership ɛn group ɛn gaat tɛ can adapt ti duŋ ŋäc kɛ leadership. I don't think di wä muɔt kɛ lat kɛn di ti̱ti̱. Wä muɔt tɛ gui̱ni jɛ Nuäär ti̱ti̱ ti. Ciɛ kɛ Nuäär tɛ kɔn tɛ thi̱n kɛ 1979. Ciɛ kɛ Nuäär 1980 tɛ ti thok wa pal thi̱n. Tɛ ti wä pal luɔl thi̱n. Tɛ ti mi yal mak cuɔl jɔw wi̱i̱ thi̱n. Tɛ ti nip nip dup thi̱n cikɛ kɛn tɛ ti tekɛ ta̱a̱ dɛn. Mɛ ca raan dee wee dee wee kä puɔth ti jɛn ɛmɔ la dia pal anɛ kɛ ce̱tkɛ kuɔth la dia pal anɛ kɛ wä muɔt. Aiwa. Bä liɛl yɛn kɛ ŋuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p ya gua̱a̱m. Ram mi la wee wä ri̱t yɔ. Ba jiök bä jɛ woc ba cu dual kɛ wä bɛ lo̱k ba woc kä warɛgani. Ɛ math jiök jakä raan. Ɛn ni ŋuɛny kɛ ŋuɛny a ŋɔth ɛ tiɛm in kuay Nuäär mɛn bä lar yɛ ta̱a̱ päny. Ɛn mi ca wä dɔr yɔt piny ɛn wä muɔt liɛŋɛ jɛ kɛ thok nath. Ɛ ɔ dɔr mɛ ca yɔt piny mi wi̱cɛ wä pel kä warɛgadu bä liɛl i̱ woc. La yɔ lath ni kɛn kɛ dhɔl diaal kɔn kä te tiɛt kä tiɛth kɔn dam kɛ 91 ti kui̱c constitution duŋ Ethiopia, kui̱c constitution nyin Ili Babur, ti kui̱c constitution nyin Gambɛl lath ni kɛn ɛn. The most important thing kä kɛ ɛ position. Kä wä bɛ yio̱w jek. Ɛn ɣöö ŋa̱ li̱w wä kä city ɛ wä kuany kɛ kɛ ciöt Nuäärä ci kɛn ɛ understand. Majority of them ci kɛn understand. Ɛ kɛn jek raan ni kuäär bɛth. Cɛ kulɛ ŋa̱c kuany kɛ jek kɛ ciöt Nuäärä. Kuany kɛ jek kɛ ciöt Nuäär zone. Therefore mi ci Nuäär zone mi ci right diɛn mi ci ɛ exercise, you are not needed there. Ciɛ jɛn ɛmɔ Gambɛl ɛ dhɔran. Ɛ dhɔran kɔn Nuäärä kɛ nhiam. Cu li̱el kuël yua bɛr i̱ wulɛ ben kɔɔr. Wi̱c jaŋ ni cäŋ ɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kui̱ kɛ rɛk. Ca dhuaŋ ni dee lar mɛn te mɛ ŋot kɛ dɔɔr thil lo̱k kɛn i̱ a ben kä ŋa̱t. Ko̱ la nar ben a barkɛ te ɣä thuk de ci ɣä window ni. Ɛɛr, what wrong with these people? Ca cay ni dee lar cäŋ ɛ rɛy waŋ dhɔŋ cam ŋɔn ni thɔɔl kɛ ni yɛ ɣä kuŋ ŋɛk ni and all kind of shit like that. Ɛmɛn i̱ a bɛr bɛ bikɛ loc dɔɔr. During wä päl wal. During mak cuɔl jɔw wi̱i̱. During nim nim dup. During a toth wa pal teti mɛ dan. Bɛr diaal tekɛ Gambɛl. Tekɛn kä Gambɛl kän kɛ put wa cam ni ga̱ny ni kä ko̱lä. Wä kɛ cam ni ga̱ny ni kä ko̱lä ko̱ yɛ tiɛth ɛ cuɔt. Ko̱ ŋäc kɛn ɛ ɣöö yi tɛŋ mɛ yɛn ɛ thok ɛ mak cuɔl jɔw wi̱i̱. Dhol ma bɛ kɔp dhol. Mak cuël jiök wi̱i̱ mi ca wee liec ɛ la rɔɔd ri̱i̱t ɛ kɛl. Ca liec ɛ nɛnɛ. No, thilɛ. Ɛ jɛn i̱ wut ca liec ɛ yɛ kɛ ciɛk. Wut ca liec ɛ yɛ kɛ kɛc. Wut ca liec ɛ ce̱tkɛ dit. Wut la liec ɛ kɛl inɛnɛ. I̱ yɛ ta̱a̱ bat. Ɛ yɛn a liŋ ɛ mac ɛ mɛn bɛ la na lar i̱ yɛ ta̱a̱ bat. Liŋ nɛ yɛ kä wut ɛ lɛ Mak cuël jiök wi̱i̱. Ɛ mëë wee bar wä pat kɛ jɛn kä bɛ la cɔal kɛ mar ka to̱o̱ nan kun a lɛ lɛr piny ciɛ wä na kä bɛ la cɔal kɛ ŋa̱t. Ciɛ wä na kä New Land mi. Cuɛ bar pat bar bee kɛ Mak jälɛ kɛ thurbilɛ. Ɛ yɛn cu bar kulɛ jalɛ ni cu Mak cuɛ paŋ kɛ thurbil. Yɔ̱ŋ wä bar. Kualɛ wä guɔ̱ŋ a jɛ a to̱o̱ Mak cuël jɛ wi̱i̱ kalam na cuël in dämɛ. Yɛ wee yɛ ta̱a̱ bat. Bar yuɛɛr in ŋäc rɛk a dɔ̱p mac a ɣöö yɛ wä lɔ̱ŋ kiɛ känɛ wä lɔ̱ŋ, we have no idea. Kä bä na raar duɔl gɔ̱r an gua̱n a ciɛt. Ɛ bar diaal yɔk yop puɔt. Yɛ teni juɔc kä a buɔpɛ, yɛ teni juɔc kä ko̱lɛ, yɛ teni juɔc jɔɔ ma kuac luth cuɔɔr ti tiakä ya katɛ la nööŋä ni ca kɛn kä rɛ ti cɔt inɛ nɛ yet kɛ tom a tom ni mɛn ya thiaŋ nɛ bi lɛl yɛ luɔc jɔk kɔŋä yɛn ɛ Gambɛlɛ. Tëëkɛ wut i̱ döl dëël. Yɛ täŋ tëëkɛ wut i̱ döl dëël. Ku la ya duac kɛ curtha. Kɔ i̱ yɔm i̱ cikɛ rɛ ben kä yɛ täŋ bä a lac riɛm bä gua̱n ba ciɛ. La ja duec yɔm dhol bär a ba lac a ba lac a ba lac a. A tämɛ ja purtha lɔ jek ɛ bär. Kɛ thil experience kä gaat tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ lɔ dap kɛ 1991 ti kui̱ constitution nyin Gambɛlɛ, ti kui̱ constitution nyin Ethiopia. The most important part kä kɛ ɛ wu te raan kɛ position mi bɛ yio̱w jek thi̱n. Ci kɛn wä muɔt cu jakä kiɛŋ. A wä dee kɛ liɛl wä muɔt ŋuɔth kɛ cäŋ däär ca wä lɔcdiɛn. A wä wä muɔt i̱ ciɛ citizen mi bɛɛri pul mi dee na cäŋ a jiäk ciɛ kiɛŋ ɛ wä ca kuany ala governor. Kɛn a wä lɔc dholi tɔ̱tɔ̱, dholi tɔ̱tɔ̱ puɔth i̱ jiɛn jɛ la duŋdiɛn ɔ. Ni constitution ɛmɛ ci kɛn ɛ kuɛn. Thilɛ mɛ kuɛn kɛnɛ. Ɛ ɣän chairman kä warada. Ɛ ɣän ŋuk kä warada. Ŋuk kä warada. Ca lar ɛ wä muɔt. Ca lar ɛ ŋa. Ca lar ɛ wä muɔt kɛnɛ kulaŋ tɔt ba raan liɛl ɛ ŋɔth. Canɛ kɛ jäl puɔt ba kuɛ kɛ mi ŋa̱t kä tɔŋ di liɛm. Mi luni ɣöö kɔn pa̱ny kɔn canɛ fight harder, canɛ ruac harder kä ɣöö banɛ society duŋ Nuäärä ro̱o̱n ɛ nyaarɛɛt banɛ jɛ change. Our failure to do so, trust me, my sister, we will not be the good society kä kɛn two sister country, South Sudan and Ethiopia. We will be the miserable tribe. Ce̱tkɛ Nubini. Ce̱tkɛ Nubini kä Junub, kä min kä Sudan. Ci kɔn a go̱r ɣöö kɛ our grandchildren bikɛ lɔ deth kɛ cɛp bɛr. Bikɛ cɛp buni lɔ deth ce̱tkɛ Nubini tëë la deth kɛn cɛp kä Sudan. Ci kɔn a go̱r ɣöö bikɛ our grandchildren bikɛ lɔ deth kɛ cɛp nɛɛni diaal cɛp Junubin ti 63. Ba kɔn lɔ jakä ɣöö banɛ cɛth lɔ deth, banɛ a tɛn anɛ a mamni, banɛ a kämnɛ ni cɛth raar ce̱tkɛ Nubini. Ku nyaman mɛ Junub rɔ tiny kɛ jɛndɛl lɔ a jɛndɛl cɛth wä tha̱a̱nɛ kɛ lɛny wä tha̱a̱nɛ kɛ thuat a cɛth. Kɛnɛ kɛ jɛl pua̱t ma kuɛ kä mɛ la cual kɛ ɣel kɛ wit, kä mɛ la cual kɛ thuk kɛ caap, kä mɛ la cual kɛ ɣɔm dɔrɔman, kä mɛ la cual kɛ wuk kɛ ŋo, kä mɛ la a cɛbɛm ni diaal kɔn. Nubini kɛn dee cɛth ɣän banɛ ce̱tkɛ kɛ kä Ethiopia kä banɛ ce̱tkɛ kɛ kä South Sudan. Our grandchildren. Ku payɛ te kɔn thi̱n ɛ our future children. Kɛnɛ gaatkiɛn. Cu wee ca kɔn destroy Riɛk Macar kɔn generation ɛmɛ. Mɛ dap kɛ kɛ 1960 wä jɔkɛ. Kiɛ mɛ dap kɛ nɔ, mɛ dap kɛ kɛ 1990, yeah, 1989 a wä jɔk. Ca destroy Riɛk Macar. Cɛ destroy. Therefore, we must work hard to bring this society to where it belong. Our failure to do so, like I said, bi kɔn a dieth ciɛth kä Sudan, kä South Sudan, kä bi kɔn a dieth ciɛth kä Ethiopia. Ciɛ ma dieth kɛ na ciɛth ɛ wä muɔt a da̱a̱ pa̱ny. Wä muɔt kuɛ jɛn, cɛ family dan cɛ jɛ genocide. Kä tɔ kɔn kɛ deputy governor mi cɔal i̱ Thäŋ Kuec Jɔrɔm. Kä tɔ kɔn kɛ kua̱r wardan ti ce̱tkɛ nyi̱i̱ jiök. Ɛ kuäär wardan, kuäär wardan kä Larɛ, kuäär Gäŋ, kä Nyinɛnyaŋ, kä Makɔt, Pul Dɛɛŋ, kä Nyigɔl, kä Tiɛɛr, mɛ la cɔal kɛ Tiɛɛr Gool, kä mɛ la cɔal kɛ Matar, all the way down to Bor Abiɛy. Kuäär wardan kä ce̱tkɛ nyi̱i̱ jiök. Kä cua na genocide ɛ wandiɛn. Kä they are not saying anything. Oh yes. Bi kɔn a dieth ciɛth bi gaat kɔn, bi gaat kɔn, grand our children. Cäŋ ɛn banɛ gɔ̱ɔ̱n bikɛ lɔ a dieth ciɛth bi kɛn kɔn kɛ nyuɔth exactly who we are. Ti la kɛn go̱o̱p la kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.